Күһүн буоллаҕына барыта хайдах эрэ үлэлээн киирэн барар дии. Театрдар, Айар дьыл түмэллэр, айар саҕаламмыта. дьыл саҕаланар. Биир оннук үҥкүү театрыгар эмиэ саҥа айар дьыл арылынна. Биһиги устар бөлөхпүт ылдьытаата. Үҥкүү диэн үҥүү диэн тылга олоҕуран үөскээбитинэн үҥкүү саха итэҕэлин сорҕото буолар. Үҥкүү ускуустуба саамай кырдьаҕас жанра, хас биирдии омук төрүт үҥкүүлээх. Биһиги төрүт үҥкүүбүт култууратын олохтообут, айылҕаттан сөҕүмэр талааннаах сүдү киһибит Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола буолар. Кини төрөөбүтэ эһиил 125 сыла, ону тэҥэ Үҥкүү тыйаатыра төрүттэммитэ 45 сыла. Онон быйыл Үҥкүү тыйаатыра үбүлүөйдээх театральнай айар үлэтин көрөөччүлэргэ бэлэхтииргэ бэлэм. Онон биһиги үҥкүүбүт театра быйыл уонна хас да улахан спектакль таһаарыаҕа. Олортон мин биири чуолаан этиэхпин баҕарабын. Быйыл «Сүктүү» диэн спектаклы бу эмиэ Сергей Афанасьевич Зверев бу айар үлэтигэр уонна кини бу талаанын барытын көрдөрөрүн туһунан бу улахан 125 сылга ананар мероприятие киирсэр. Ол иһин бу сүктүү спектаклы таһаарыахпыт. Тыйаатыр уопсайа 96 үлэһиттээх, үксэ айар үлэһиттэр, 32 үҥкүүһүт, 25 оркестр мусукаана уонна вокалистар. Ону таһынан иистэнэр сыах уонна төрүт инструменнэри оҥорор мастарыскыай үлэлиир. Билиҥҥитэ тыйаатыр барыта биэһунча испиктээкиллээх, хас биирдии испиктээкил тыыннаах доҕуһуолунан арыалланар. Ырыа киһи дууһатын сылаанньытар, онтон тыыннаах доҕуһуол толоруутун истэр икки төгүл кэрэ, алыптаах, ураты эйгэни үөскэтэр. Тыйаатыр библиотекатыгар отучча сыл тухары хомуллубут тыһыынчанан ырыа ноталара, сахалыы матыыптар, балет партитуралара киһини кэрэхсэтэллэр. Биһи оркестр бу быйыл үлэлээбитэ 31 сыл туолла. Былырыын юбилейдээбиппит. Ол юбилейдээн Красноярскай фестивалларыгар сылдьыбыппыт. Бэйэбит үөрэммит дойдубутугар Улан-Удэҕэ баран сольный концертаан кэлбиппит. Бу библиотеканы биһи дьэ 30 сыл устата хомуйдубут. Манна саха матыыптара, дьэ бастатан туран түрдүнчэ балет биһи репертуарбытыгар бар, театр репертуарыгар уонна балтараа тыһыынча курдук бу партитуралары. Саамай сүрүн үлэбит диэн ол балетка доҕуһуоллааһын буолар уонна бу бу партитураны бу тугу үлэбитин антология якутской музыки диэн таһаараары быйыл эмиэ онтубутун хас да сыллаах проект онон быйыл эмиэ салгыы үлэлиэхпит. Сергей Зверев саха үҥкүүтүн култууратын төрүттээччи, саха былыргы ритуальнай үҥкүүлэрин үйэтиппит үтүөлээх. Отуттан тахса саха норуотун үҥкүүтүн айан хаалларбыта биллэр. Кини үҥкүүлэрэ норуот культуратыгар олоҕуран айыллыбыттара, саха үҥкүүтүгэр тыҥалай үктээн хаамыы, үөһэ айыыларга сүгүрүйүү, туос иһит ойуута, дэйбиирдээх хаамыы, күөттэһии, онтон да атын араас көрүҥнэрин айан саха норуотугар бэлэхтээбитэ. Кыыл Уолун үбүлүөйдээх сылын баттаһа тыйаатыр бу айар дьылга элбэх былааннааҕын туһунан иһитиннэрдэ. Маны таһынан улахан гастроллар бараары тураллар. Ол курдук Сунтаар улууһугар кэлэр сылга бу Кыыс Кыдаан спектаклинэн барыахпыт. Сунтаар улууһун бары бөһүөлэктэрин кэрийэн, ыраах ытар бөһүөлэктэри эмиэ таарыйан ылыахпыт, клубтарынан дьиэм көрдөрүөхпүт бу спектакли. Маны таһынан кэлэр сылга үс улахан түрк омуктар олохсуйан олорор сирдэринэн гастрол тэрийэн ыытыахпыт. Росконцерт линиятынан онто ол хайаапка бэриллэн туран аастахпытына дьэ барыахпыт диэн эрэл баар. Саха үҥкүүтэ, саха дууһата, кини үөрүүтэ, көтүүтэ диэн Сергей Зверев Кыыл Уола этэн турардаах. Онон хас биирдиибитин Үҥкүү тыйаатыра бэйэтин төрдүн бэһис айар дьылыгар долгуйа күүтэр. Айина Егорова, Андрей Секритов, Николай Жарков «Саҥа күн», Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, таар тайҕа аатырбыт ырыаһыта, тойуксут, олоҥхоһут, оһуокайдьыт, үҥкүүһүт, саха омук фольклорун тарҕатааччы, саха үҥкүүтүн культуратын төрүттээччи Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола аатынан театр, Саха Өрөспүүбүлүкэтин национальнай үҥкүү тыйаатырын дириэктэрэ, Арассыыйа уонна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Александр Алексеев биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олорор уонна тыйаатыр балетмейстера, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Юрий Федоров. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Этидей сюжеты көрөн аастыбыт, эһиги дьэ театргыт быйылгы айар дьыла дии Кыыл Уолун 125 сылыгар ананар саҥа туруоруулар, тэрээһиннэр тустарынан дьэ репертуарный план оҥоһуллубут, күүстээх сүҥкэн ытырылар булуктаахтар. Үтүө күннэн күндү Саха сирин олохтоохторо, дьоно-сэргэтэ Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун бары саха дьоно бары билэллэр. Чахчы даҕаны бу Сергей Афанасьевич Зверев бэйэтэ айылҕаттан талааннаах буолан, бу саха норуотун үҥкүүтүн айан, музыкатын айан таһааран аар-саарга көрдөрдө. Ол бүгүҥҥээҥҥэ дылы биһиги кини туруорбут үҥкүүлэрин, кини туруорбут айымньытыгар олоҕуран биһи спектакльлэри таһаардыбыт. Бу үлэлиирбит тухары театр саҕаланыаҕыттан дьонон буолан бу Сергей Афанасьевич Зверев 125 сылыгар ананан олоҕуран үҥкүү театры быйыл бу төрдөн бэһис театральный сезонун арыйар. Бу арыйыллыытын туһунан Юрий Михайлович этиэҕэ ханнык спектакльлэр туруоруллалларын, ханна барабытын кэлэбитин мин буолан кылгастык этиэхпин баҕарабын үҥкүү театр сүрдээх элбэх үлэни ыытар. Бу саха норуотун үҥкүүтэ сайдыытыгар, музыката сайдыытыгар, оһуокайын көрдөрүүтүгэр, иһитиннэриитигэр, аар-саарга көрдөрөрүгэр дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдэр маннык норуот баар диэн дэлэҕэ Сергей Афанасьевич этиэ дуо саха үҥкүүтэ саха кини үөрүүтэ-көтүүтэ аар-саарга тарҕаныаҕа, 9 үйэ тухары иһиллэ туруоҕа диэн. Оннук кини бэйэтин этэн турар ити тылыгар олоҕуран үҥкүү театра эмиэ оннук девизтээх үлэлии-хамныы сылдьабыт. Онон то биһи мастырскайдаахпыт, бары билэргэ курдук Бэрдьиэстээххэ бар Мария уонна Василий Маханычевскайдар аттарынан бу национальный инструменнары оҥорор. Дьэ, онно быйыл улахан ремонт баран дьэ газтааһын киирдэ. Инньэ гынан дьэ ус кыһын уһукту биһи дьоммут сэргэбит дьэ маастардарбыт үөрэ-көтө биһи сахабыт норуотун саамай сөбүлүүр таптыыр инструменнарын кырыымпаны, дьаҕаны, туох баар ударно-шумовой инструмены барытын оҥороллор. Быйыл кэлэр сылга кинилэр 30 сылларын бэлиэтиэхтэрэ, ону биһи бары бүттүн театр бэлиэтиэхпит. Ол онно эмиэ дьэ кинилэр маастардара эмиэ кинилэр үбүлүөйдэрин дьэ үчүгэйдик бэлиэтииргэ бэлэмнэнэбит. Онон быйылгы театральный сезоммут сүрдээх улахан. Кини аатын, Сергей Афанасьевич аатын ылбыппыт 20 сыла. 45 сыл театр тэриллэн бу үлэлии-хамныы сылдьара уонна 125 сыла Сергей Афанасьевич. Онон дьэ бу күннэргэ биһи бэлэмнэнии үлэни ыытабыт. Сунтаар улууһугар экспедиция тэриллэн, бу Сергей Афанасьевич төрөөбүт дойдута, онно кини айымньыларын үөрэтии, ырытыы, төгүрүк остуоллар буолуохтара уонна кини тэрийбит ансаамбылыгар билиҥҥи кэмҥэ тыыннаах хаалбыт үҥкүүлээбит дьоннору кытта көрсүһүү, матырыйаалы хомуйуу буолуоҕа экспедиция. Дьэ, интэриэһинэй олус үчүгэй. Онтон бу Кыыл Уолун 125 сылыгар анаан дьэ комитет тэриллибитэ. Комитет бу былырыын ахсынньы 121 күнүгэр Ил Дархан ыйааҕынан тахсан турар бу 125 сыл бэлиэтээһиҥҥэ республика бүттүүнэ. Онон буоллана билигин дьэ Сунтаар улууһугар бардахпытына онно хамыһыйа председателэ Сергей Васильевич Местников тэрээһини ыытарга онно бэлэмнэнии үлэлэри көрүү-истии була онно биһиги эмиэ тиэммит бу былааны тутчыылатыгар эмиэ онно көрсүһүү буолуоҕа туох бэлэмнээх көрсөрбүт туһунан киэҥ программалаах онно республика бүттүүнэ итиннэ бэлэмнэнии үлэни ыытар онон бу Дьокуускайга кэлэр сылга Туймаада Хочотугар диэн бэйэбит бу үс хатыҥмытыгар эмиэ арыллыыта киниэхэ ананыаҕа уонна Сунтаар улууһугар буолуоҕа дойдутугар. Онон киэҥ далааһыннаах үлэ күүтүллэр тэрээһин. Репертуарга киирэхэ Юрий Михайлович, дьэ үҥкүүлэр быйылгы дьылга, айар дьылга олох ураты уонна атын таһымнаах буолар буолуо. Ровно кэттиҥ. Бу 4-5 сыл диэн эттэххэ дөбөҥ. Биһиги бу театрбыт тэриллибитэ быйыл дьиҥнээх улахан юбилейа 4-5, потому что үҥкүүһүт сүүрбэр сыл үҥкүүлүүр. Инньэ гынан бу биһи театрбыт айар үлэтэ 4-5 сыл буолута диэн биһиэхэ үҥкүүһүттэргэ вообще үлэлиир дьоннорго улахан юбилей. Быйыл балана биһиги үс улахан спектакль туруораары сылдьабыт. Бу юбилейбитигэр анаан. Бу Кыыс Кыыдан диэн Сергей Афанасьевич Зверевити юбилейгара кини олоҥхотугар олоҕурбут спектакль Сүктүү бу Афанасий уонна Анна Томская музыкаларыгар уонна Алый платочек бу, бу спектакльлары барытын биһиги уус-уран халайааччыбыт Светлана Прокопьевна Бессонова туруорар. Иннекнан бу улахан үлэлэр буолаллар. Аны туран буоллана бу бу ый 29 күнүгэр саха бастакы балерината Аксинья Посельская үс сыллаах юбилейа буолар. Ону биһиги Покровскай куоракка таккаммыт улахан концерынан концерт көрдөрүөхтээхпит. Уонна сэтинньи ыйга Бороҕоҥҥо, Чурапчыга тахсан Жирков, Эдик Жирков, Саскылана Жиркова эмиэ айар киһилэрин көрдөрүөхтээх. Бу күннэргэ сэтинньи ортотун диэки Чечняҕа Грозный куоракка Махмуд Исимбаев аатынан народтар аан дойдутааҕы конкурс исполнителей народного танца онно биһиги кыыспыт Саина Винокурова кыттар буолла. Тыый, улахан ситиһии. Маладьыастар. Сөп. Махтал. Уонна түмүккэ көрөөччүлэргэ уонна бэйэн Көрөөччүлэрбит дьэ бу үҥкүү театрын бары ыытар тэрээһиннэригэр уонна бу спектакльларыгар кыттаргытыгар ыҥырабыт көрө истэбилэ тоҕо диэтэххэ үҥкүү диэн саамай киһиэхэ өйдөнүмтүө үөрүүлэ көтүүтэ буолар. Оннук махтал. Савктыр махтанабыт.